Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Buka duek jeuet pulang. Hai, ngon murit lôn sekalian. Jadi, tanyoe nibak uroe nyoe tabahas permasalahan seudeukah. Na teupeu seudeukah ilée? Hana, Teungku. Kiban, Teungku, ah? Seudeukah nyan meunoe, hai murit lôn, yaitu harta nyang ka lheueh geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keupada geutanyoe. Ya, keumudian lé geutanyoe tainfakkan nibak jalan Allah. Ya, harta nyang ka lheueh geubri lé Allah keupada geutanyoe, sehingga lé geutanyoe tapergunakan harta nyan nibak jalan Allah. Ya, contoh seudeukah lagée tainfakkan harta geutanyoe nibak masjid. Ya, nyan meurupakan watée ka geulakée-lakée tanoh keuh lé ureuëng nyan adalah akan trok singoh meungalir di geutanyoe tanyoe akan watée meuninggal. Ya, ya. Seudeukah le macam jih. Seudeukah le macam bagaimana? Adakala lagée tainfakkan harta bak jalan Allah nyan meurupakan seudeukah jariah. Ya, le-le jih seudeukah. Nyang geupeugah lé Nabi lom, nyang seupele that, kadang tanyoe watée tajak barang kahong, mungken péng dalam keh, kadang-kadang meu-ong duit dah. Meu ulée karéng brok dan kadang keh. Nyan jeuet cit lam seudeukah deungon meumada deungon seunyuman. Ya. Dan seudeukah deungon sesama, seudeukah deungon seunyuman, senyum keu Nabi, Nabi senyum itu seudeukah. Sing si kaméng, singoh si leumo. Nyan. Peue peugah deungon nyan? Senyum itu seudeukah peugah. Keuneuk péng dah. Jana cit jih baik dah sampai ku. Senyum itu sedekah, tapi sesama muslim, biasalah ante. Nyan. Buka lé, uroe nyoe tanyoe pembahasan keu nyoe deh. Buka ilée, sigohlom tanyoe tôb pembahasan bak uroe nyoe, na muphom lé seudeukah nyang ka lôn peugah bunoe? Muphom, Teungku. Berkat pembahasan nyang baru dan salawat kepada Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, dosa ibu kami, dosa ayah kami. Ampunilah dosa guru, dosa saudara kami. Hai pukan, mai ai khem-khem sidroe bak jalan, po lira nyan. Tanya tu ada depat ju leng ka cekok ureueng negara. Celok u ka damong. No, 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 Na, pukai peugah nyang tanco kau mat droe. Acara depat. Nyoe le ka damong minum droe. Hai, buka. Astagfirullahaladzim, buka lagi mana kau? Udah peugah buet gata takhem-khem sidroe inoe lé. Bunoe malu woi, nak kerja bunoe nunggu. Nyoe lima ureueng seumeubeuet inan bunoe. Jadi ti geupeugah senyum itu sedekah. Tapi dong pada woe le na DJ sampai na cadang tamong nak khem gara le na. Alah, senyum itu ka beutôi sedekah. Ayo, nak kalah Nabi deungoe haba na deungoe. Bunoe lôn peugah lé lôn kon lagèe nyan. Senyum itu sedekah sama muslim. Babeh-babeh deungoe. Rumah na cara ni sesat lagèe nyang deungoe-deungoe haba na deungoe. Mungken meunan, meunan Teungku, mungken senyum na pesan jalan lé lôn Teungku. Salah paham lôn Teungku berarti. Nyoe salah paham nyan. Nyoe berarti jak mana-mana ibu deh. Lôn seupôt jak keunan balai nyan. Bunoe lôn seumeubeuet hinan, bèk salah deungoe apa. Sesat droe kipoh lewat gampông na deungoe. Nyan teuk. Ha, teuk hu aju mama sinyak gampông nyan. Tarik mandum deungoe keu keluarga, manyak bancet 2 buleuen mirah-mirah bai keunoe. Seumeubeuet mandum. Beuh. Ka nyoe lagèe ding lôn lé, beuh. Nyan ka jak mana-mana ju geudeh, tam tak oh tambe lagèe bèe kaméng. Di mana buka mana yo Teungku? Si kau apa yang bro? Tapi nyang kaméng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.